Күндү биир дойдулаахтарым, талыы-талба Таатта дьоно-сэргэтэ, Иван Александрович Аргунов аатынан киин библиотека коллектива, бары улуус библиотекардара эһигини киин библиотека төрүттэммитэ 85 сыллаах бэлиэ күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Онуттан бу 85 сыллаах историятыгар Таатта киин библиотеката Тааттаттан тахсыбыт саха саарыннарын, культура, искусство, наука деятеллэрин Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа, Ойуунускай, Николай Нестроев, Амма Аччыгыйа, Авсентий Мординов, Суорун Омоллоон курдук дьон ааттарын үйэтитиигэ уонна кинилэри үйэттээччилэри пропагандалааһыҥҥа уонна күн бүгүҥҥү кинилэр үгэстэрин дьоһуннук өрө тутан илдьэ сылдьар биир дойдулаахтарын уонна бары саха да дьонун ааттарын-суолларын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдиигэ, кинилэр үлэлэрин-хамнастарын билиһиннэриигэ улахан көстүбэт үлэни оҥоро сылдьар. Онон мин тус бэйэм бу Таатта библиотекардарын кистэлэҥ фронт байыастарын курдук сыаналыыбын уонна кинилэр ол миссияны оннук дьоһуннук, сиэрдээхтик сүгэ сылдьалларыттан астынабын, киэн туттабын, махталбын биллэрэбин. Уонна оттон бу Таатта киин библиотеката аны 5 сылынан 90 сылын бэлиэтиэ. Ол бэлиэ даатаҕа сайдам уораҕайдаах саҥа сырдык чаҕылхай дьиэҕэ-уокка өссө күүскэ күүрээннээхтик үлэлии сылдьан көрсүө диэн эрэнэбин уонна онуоха биһиги улуус олохтоохторо улуус Таатта улууһуттан төрүттээхтэр уонна Таатта улууһун саҥа салалтата кыһаллыа, үлэлиэ диэн эрэнэбин. Бука барыгытыгар чөл туругу баҕарабын.